Haino hai sak sakno chwng pherangni khuntwi sakao kasawi thwinani chaitokha khoroksa sikla. Patimung Anando Nagar amchaio. Paithago o borokno twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, phasalo sak sakno chwng pherangni khuntwi sakao kasawi thwinani chaitokha khoroksa sikla. Patimung Anando Nagar amchaio. Abai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu mannaino twlangjakha Agartala GB sakham nogo. আমরারে ফোন করছে ফায়ার সার্ভিসে বুজনগর, তারপরে আমরা আইছি কোন জায়গায়? কইছে লালমাটিয়া, এই বনকুমারী। বনকুমারী লালমাটিয়া, কারেন্টে অ্যাক্সিডেন্ট। তো আমরা যাইয়া কারেন্টে নিচে পাইছি, নিচে থেকে আইনা আমরা জীবিত রেফার করছি। উনি কি কারেন্টের পিলারে উঠছিল নাকি? হ্যাঁ, পিলারে উঠছে। কি কারণে উঠছিল জানা গেছে? এটা জানি না। তা আপনারা গিয়া কি অবস্থা পাইছেন? মাটিতে পড়ে শুয়ে রইছে। এখন কিরকম অবস্থা? এখন তো দিয়েছি ডাক্তার, সিরিয়াস, সিরিয়াসই লাগতেছে। নাম পরিচয় পাওয়া গেছে কিছু? নামটা পাইছি না আমরা। বয়সটা কত হবে আনুমানিক? কত, 40 মনে হয়। এমনই হবে, 40, 42। Paithak koktwma swijakmani jora twi sago dukhu mannaino tabuk GB sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha phla kaphla. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.